Badia japun di Bangkaulu penembak kapa di Muaro bari ampun kami dek pengulu jawe salam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kediri badan kami jauh lah kami turui dakek lah kami jalan. Lah tiba di kampung Mamak jadi sana di Supayang semalam kini dalam daerah Kabupaten Solo Sumatera Barat. Dek elok bahasa orang di siko. Allah dimbo naya. Tiba kami lah bukaan pintu datang kami lah kembang lapi lah unjuk siri aja carano terus sudah minum makan. Lah wakilek bibia surang-surang. Tentu karajo kami ansua nan bagurau semalam suntuak berendang semalam nangko dalam rangka pesta perkawinan nak kemenakan kita. Cepak panua kentang balanjuang kecepak nak tiga luak dalam daerah Minangkabau. Salam josimpua kami anjuang kabake niniak jemama uku aja jangko kota lampau. Kami nak ketek muda mata umualun setahun jaguang darah halun setempuak Pinang. Barakah balun pandape kurang pengalaman Jawa sekali berpaham Mamak tentang itu. Ibarat orang berparak tabu mak. Kok gadangnya tabuk di buku, tingginya tabuk di rueh. Kok nak mani tabu sampai ke ujungnya. Beri maaf dek mak, kami dek Mamak. Secere tapi banda korabah tolong runduan kami muda mata do nanggae jelang baraja. Kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan mak seceri rabah daun dia tuanya dari badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami pantun kami bilang kurang pandai. Ibarat orang Melayu mak. Lawit na lawe kami sawang ombak na gadang kami tundo. Kok karam kami tentang itu. Kok tawana minta diselami mak. Kok anyik minta dipentasi. Lawit sati rantau batuah. Orang dunia banyak kiramai. Batuah kampung surang-surang. Tak direntang panjang mana mak kaganti Syria nasa Kapua, kaganti Pinang nasa Kato, kaganti perkenalan diri kami, nang kami berdun sana malam kini, berdendang semalam nangko, simak dek Mamak jale-jale, nak buat tarangan cie-cie, nan kabasal luang dah Kamarudin dari Betus Sangka, nan kaberdendang Ibu Rina Octavia dari isi Padang Panjang, aslinya di Sungai Yang Betus Sangka, Ibu Rina dosen. Betul Lucy Perambahan Batu Sangka DJ kita kau kasih yang bu sebanyak kau kita nyusurang kulit dekat tu kayaknya boleh dari Singalang kapak buruak tak ada maha ka Singkara antara pembeliau ditabusi ambok sendiri dari Sungai Tarap Batu Sangka juga tinggal menetap di Padang Gantiang Batu Sangka. Kita diring oleh varian musik dari kota Solo. Ayalah Mamak jadi sana indak guna di rantang banang elok dikumpan nyusingke ambil sekadar ke paguno elok kita dengar selong jerendang simak lapan tun cik-cik sabui la lagu nan teraso ja singgalang selong dimulai baik tu adai gurau nangko kami dah indak cadia pandai timbang dek tuan nama samo larami pasal danguang-danguang di muka jalan gadang kemudian jalan ke Suliki kaki dah orang ke balai dia Kamarudin di sana ambu ambil saluang Rina Julusi yang so berendang dek boleh kemenakan Mamak gugur laki bar dia singalangin dua ketiraki dia bismillah guru dimulai sebelum dimulai singalangin dua selamat datang juga YouTuber Abang Beni Bahenika Pro dari Sungai Rumbai sengaja jauh-jauh apa meliput acara kita di Supayang ke malam tadi di Kopo Batu Sangkanya jambo kini latih bola di siko malam besok ke Pariaman hari Senin langsungnya pulang ke Sungai Rumbai ilah Mamak jadi sana salamai menangakan
Satu cek. Halo cek. Halo. Cek. Kawa aji kana jadi lalai ya lai alalai hari lalare oi lama lalai oi ai lalai Pak Panua gantang malang juang ama kecobaan nak tiga dua alai ini minang alai banyo lakini alai Ejo salam sama dia juang Mama minta maaf banyak Bajo jangko kota lampau alai Garang den Dinyo iyo Tuhan Arjabia kaini ibani ama Arjabia pangunti ianyo Alai tuanai pangunti ianyo ama Ay garam nekeni nyoren Nyoran lai dari sama Minta tabia kami wa'adani ama Anak maasamu Alai tuan ay nan maasamu ama Ay garam nekeni nyoren Alai dari Ay baringin di pakan nakai nema dan di laman kan tuana gari alai kan tuana gari alai ay garam den ninyo alai ay tuana ay dek yakin sama bani ay nema dapat batamu malam kini alai sama malam kini alai ay garam den ninyo alai ay sembayang
Assalamualaikum panan badaraya Tuhan lai bapa di ladang geonem kami bapa rade dai di bintuangan Assalamualaikum baca cara yang kedua lai bati sanang sajonem kami diara apa rasanya Ay baringin no yama adi pakanaka yama ay di bawa kantuan hari yama kantuan hari ay huwai ay de yakin no yama asamala baniya yama batamuki itu malam kini yama siang biswa ba organmu lairami one maurang nandang lalai samu bakurai samalam kone ma samalam kodi di mana kalika kami ne mai rata panjang lalai nambe bani ai mamutuinyo ne ma mamutuinyo antala dini di batu sangka kami datang akan dua di supaya ane masa malam ini alay malam ini di mana jauh sakit lai bajalan akan dua nampok janji batapati nema Andi bawa yang makan tuan hari yama nandi sempiang yang mawa pondok rundoma bang pondok hari indo tuan hai nambah tamu orang supaya sekali-kali yama batani ipa anjang konda aroma nyampang kona aika tujuh kalilawan ma'adi pulau rimbang lalai anarusoda mati kadapi tadapi hadi manyo oi kok gawah dosan amin tak ditimbang lalai nan kok dosoda punan lapian emang oi di manyo di mamai Urang lintang pai basiang memang ai kapulang ari lasanjo ko ado kabinan marangga memang di pare basamo samo karam laden dinyo lako den dinyo
Ansu amalabakan dada Batigo kami menendangannya Ayah dalam sahing kota Panemang Kata pegar malaki ronyo lalai Antalah di danai Oke, lari lagi ya, latih bola di lintas siang. Sebelum lagi kena mamak di sana, kita lagi lah tanda selong organ, lagunya Singalang Jaya. Singalang Jaya di Kicuasa
Oke. Lah panjang lo ke lagu India Santaka atau lagu Sanggam.